Family Kopiah TV. Terima kasih sudah mengklik video ini. Kami akan menayangkan keseruan kami di belakang layar. Semoga kalian terhibur. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Kalau aneh lah. Ora, ora, ora. Ya kan ke belakang begitu. Ya, ayo. Nah, bukan beksi ya, ini silat kayak Iko Uwais. Ujung kenapa tete dong. Nih, set. Saya lagi rokok, Bang Cito. Pegang. Ya. Maaf ya, maaf ya. Ini jangan ini ya. Nih, maaf. Anunya tete di bawah. Iya. Iya. Ada yang kabur langsung dong, ada yang kabur. Senyumnya manis juga. Iya ya. Iya. Iya. Kamu mau naik masih nggak? Mau. Pakai duit Dido. Dido bapak. Putri Malu ya? Iya. Nah ini Puun Putra Malu nih. Putra Malu. Nih, ya. Oh, abang. Hah? Ini kok peteng. Ya belum Putra Malu nih. Nah, malu itu namanya. Yang malu. Yang malu itu namanya bukan pohonnya. Ya gue colek diem aja biar gue itu ke muka. Nggak apa laut sono, laut sono juga bisa. Takut. Eh, Takut. Takut. Mau kemana? Sini turun. Takut. Takut. Ntar anak lu ngeliat nih, ketawa kakak nih. Orang banyak mulu. Sama aja padahal mah. Kayak mau nyebrang di Betamat nih orangnya. Kalau lu mau jalan sana aja bang ke bawah. Iya. Serius? Lah segini. Lebih aman. Deh. Segini. Tuh, wah, enggak. Gimana perasaannya Bang Nobon? Tuh dapat ikan tuh, dapat ikan. Nah iya dapat ikan tuh, bener dia lompat. Itu ikan sapu-sapu, cuman sapunya sapu ijuk, jadi nggak kasar. Kita ada di kolam. Terkolom, kolom sementara. Siang dia mau itu. Hah? Siang dia mau itu gue lepas, emang gue pegang aja. Lah buset dah. Bener tuh babanya tuh. Kaget gua. Itu hidup. Kagak, udah biarin. Ya nggak apa-apa itu. Nggak apa-apa. Kita cari lagi. Oh, orang senang banget no. Disuruh nyebrang yoga no. Lu suruh nyebur no. No. Sayangan Semar no. No. Tarik ya. Nyemplung dong. Ya udah pada sini sini aja. Emang saya ngapain di situ juga? Kan tadi megang kamera. Enggak, itu bawa kamera doang. Jangan, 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 jangan. No kan jatuh. No anak lo aja olahraga, no anak lo. Hati-hati licin, ituan, lumut banyak lumut. Ah, berenang. Oh lagi berenang nih tuh, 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 tuh berenang. Itu kan air got, Bang. Bang, itu kan air got. Ini airnya air jam-jam. Loncat nggak bisa. Enggak, gua mau loncat. Gini doang sih. Bisa. Nggak bisa lompat, cuma sedikit doang. Dia kayak badan bang, jadi badannya main ke bawah. Jadi Mau berenang? Yuk. No, lihat no. Putra udara. cari mati. Kalau golok apa? Prosuder, prosuder. Ambil kalau kita patahin berapa lo kan di bawah gitu. Bang. Kita berenang, ele. Bangun jangan. Aja. Kita gua. Kan uncang aja. Jangan Ayo nyebrang. Nggak mau? Hah? Nggak apa-apa. Nggak mau. Ayo jebur. Ya. Nambang. Aku sono kayak pelampung. Bebek aja ngambang. Iya. Tapi kan kalau gua ya batu. Hah? Batu. Bawah dalam. Mau. Ya mau. Tahu apa ini? Berapa? Itu. Tiga mojo dah no. 350. Tetap. Hah? Tetap. Dotap. Tetap. Dotap tambah dotap di tepe. Tepe. Iya. Tepe deh. Iya. Ini yang PA siapa sih? Mana? Ayo coba. Apa bahasa Inggrisnya kambing, Bang? Bahasa Inggrisnya kambing? God. God. Bahasa Inggrisnya buku. Book. Itu satu buku, dua buku, book, two book, tiga buku, three book. Kalau misalnya bukunya banyak ya berubuk berubuk. Kalau buku jatuh, Kebak buk. Tadi itu maksudnya apa tadi itu? Ilmu kobel, ilmu bengkek. Oh. Kenapa Bang? Lu mau ngapain? Gua ngeluarin ilmu. Ilmu. Ilmu apa nih, Bang? Ini ngapain juga nyebrang sih? Takut dia. Is, lu mau kemari, buru kemari. Mari. Dilempar. Naruto Ikan, ikan. Ikan. Wah, buset. Buset. Wih, bener dapet dia. Ikan, guys. Nggak bikin sapu katanya. Jangan jauh-jauh. Dah op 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 op. Minta foto guys katanya nih. Sambil duduk kayak keren dah, sambil duduk dah. Sambil duduk. Enggak ini. Abang dia tadi kayaknya nggak ke itu. Dia mau apa? Ngapain itu? Tapi emang dapat jatuhnya tadi. Dapat. Nah. Terus apa lagi? Bang Fajri, Bang Fajri. Ini ada request dari penonton. Katanya tolong kita yang pakai celana loreng dong. Woi, ya. Sumpah sama orang kena bacok. Bagaimana nih, Bang? Oh dia nggak nongol nih dia ya. Sudah. Orang mau bacok nih. Bagaimana nangisnya nih? Ya bacok coba. Nah. Ya. Gue ludahin. Beneran. Tapi itu sebenarnya lu tahu apa enggak Bang kalau mau Kagak, digituin? mana masuk mulut. Ini sarungnya. Ya, tutorial parah itu mah. Ngos-ngosan. Habis syuting di mana, Bang? Non, di Kobakan. Kobakan. Kali yang ada-ada aja. Tapi itu tuntutan peran, gak jadi masalah. Ya yang penting fee. Budget fee. Awi ketinggalan Bang Awi no. Jalan ya. Ya, udah sorean nih.